lupa subscribe dan juga tekan lonceng, oke, supaya saya lebih bersemangat untuk membawakan Anda video-video terbaru. Bye-bye. Ketemu lagi dalam channel Roy Olim. Oke, tadi saya baru saja berjumpa dengan sahabat saya. Dia telah memberikan komen berkaitan dengan video saya. Oke, video saya dia katakan tidak berfokus. Oke, maksudnya sekiranya saya ingin mengajari sebuah teknik, saya tidak sedetail untuk teknik tersebut. Saya akan masuk ke teknik yang lain. Betul lah, apabila kita mengalami perbezaan market kan, kita akan menggunakan teknik-teknik yang berbeza terkadang. Oke, jadi permintaannya dia ingin saya membuatkan video yang menerangkan hanya satu teknik. Maksudnya Dragon BB saja. Oke, maksudnya di dalam situ saya tidak akan membuka sekiranya movement untuk Dragon BB itu tidak keluar. Oke, jadi kita start. Pertama sekali kita pergi ke Bollinger Band. Oke, Dragon BB. Kita tekan Bollinger Band ini sebanyak 2 kali. Kemudian yang satu kita setkan kepada 1. Oke, period 1, tukar warna biru, tukar warna biru. Oke. Sekarang kita sudah mempunyai Dragon BB. Oke. Yang first step yang perlu Anda tahu adalah trend. Oke. Trend apabila seperti ini, kita lihat. Di sini adalah tren kenaikan. Karena apa? Ini adalah resisten kan. Apabila resisten ditembus, dia akan naik ke atas. Oke. Resisten ini ditembus lagi, dia akan ke atas lagi. Resisten sekarang resisten ini sama rata. Oke. Sama rata. Tidak ada yang dapat menembus yang ini lagi. Maksudnya kemungkinan selepas ini dia akan turun. Oke. Tapi bukan itu konsep. Oke, ini konsepnya. Oke, saya akan terangkan di sini. Kita lihat di sini ada resisten. Ini market sedang sideways. Oke, sideways. Kita lihat sideways. Yang kedua, sekarang jalur arahnya dia sekarang begini, gelombangnya ke arah bawah. Oke, yang seterusnya apa perlu kita lihat? Kita perlu lihat dia sekarang akan memecahkan salah satu garisan ini. Oke, sekiranya garisan ini dapat dipecahkan, maksudnya dia akan ke bawah. Tetapi syarat untuk strategi ini berkesan adalah apabila dia pecah seperti ini, dia pecah, dia tidak menyentuh garisan lain. Oke, contohnya ini kan garisan seterusnya. Dia tidak terus menyentuh ke bawah. Oke, contohnya kalau begini dia sampai detik 00 seperti ini keadaannya, maka kita akan open posisi sell. Oke, kita lihat sampai habis dulu guys. Kiranya dia menyentuh, kalau dia sentuh nih, kita tidak akan open posisi sell lah. Nampaknya dia telah menyentuh. Oke, dia telah menyentuh. Kita ambil inisiatif untuk tidak tidak di sini tadi. Oke, di sini tadi sepatutnya kita boleh profit. Oke, dia sudah pecah, pecahnya tidak terus menyentuh ke garisan atas. Oke, maksudnya kalau kita buka buy di sini tadi, kita akan profit. Oke, kita lihat lagi. Oke, di sini kita boleh sell nih sepatutnya. Tapi oke, kita tengok ya, ini sudah pecah kan? Ini sudah pecah. Sekiranya penutupan candlestick ini sampai 00 di bawah garisan ini, maka kita akan open posisi sell. Sekiranya tidak, kita tidak akan open posisi sell. Kenapa? Dia sudah pecah. Dia tidak menyentuh di sini. Lepas itu sekiranya kita buka open posisi sell tadi, kita akan rugi kan? Oke. Tapi untuk syarat kompensasi, candle selepas ini tidak boleh memecahkan bilik atas pula. Dia sudah pecah sini, dia stay di sini. 8 7 6 5 4 3 2 1. Oke, di sini kita akan sell. Oke. Tapi agak ini juga sebab dia terus melompat ke atas tadi di detik 00. Oke guys, dia ada gap ke atas tadi, jadi dia agak bermain-main di situ. Tetapi saya ingin Anda paham konsepnya. Konsepnya apabila satu candlestick dapat memecahkan bilik, contohnya ini bilik ini, kita boleh tekan open posisi sell selagi dia tidak menyentuh lantai bilik bawah nih. Oke, lepas itu sekiranya loss di situ, kita akan kompensasi sekiranya candle selepas pemecahan itu dia dapat dia tidak memecahkan candle, dia tidak memecahkan bilik atas kembali. Contoh ini sudah pecah, candle selepasnya tidak memecahkan bilik atas kembali. Ini sudah pecah, jadi dia agak ragu sini, agak gemetar. Oke, kita loss di situ, tidak apa. Di sini kita akan terus 10.5, kita akan terus sell. Oke. Yang penting Anda tahu arahnya. Arahnya sekarang ini kan dia sideways. Secara logiknya Anda tahu pergerakan sideways ini adalah zigzag seperti ini. Sap. Sekarang ini dia membuat zigzag ke bawah kan? Oke. Dia membuat zigzag ke bawah. Apabila dia pecah di sini, maka dia akan terus ke bawah. Anda lihat. 14, 13, 12, 11,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sekejap ya, ada call. Oke guys, kita sambung. Oke, tadi ada orang call. Kita sampai mana tadi? Oke, kita kompensasi kan tadi, dan kompensasi kita telah berjaya. Modal kita semakin bertambah. Oke. Sebab apa tadi? Sebab apa saya open posisi sell? Yang pertama, kita melihat alurnya akan ke bawah. Oke, apabila alurnya ke bawah, kita hanya mencari peluang untuk sell. Apabila dia pecah satu bilik seperti ini, kan dia tidak terus sentuh bilik ini, maka dia ada potensi untuk ke bawah. Oke, tetapi apa yang terjadi apabila dia pecah bilik bawah ini kan? Seperti candle yang ini, Anda lihat ya, saya kasih zoom di sini. Dia pecah dan dia terus sentuh bilik paling bawah. Anda lihat selepas itu dia akan jadi candle yang naik. Jadi Anda tidak boleh open posisi sell. Paham? Saya harap Anda paham, oke guys. Di sini tidak ada yang saya sembunyi-sembunyikan. Oke, kita lihat lagi, kita cari lagi satu lagi contoh ya. Oke, contohnya di sini. Kita lihat dulu pertama sekali tren apa yang sedang terjadi. Sekarang kita mempunyai satu tren downtrend, oke? Selepas downtrend dia membuat satu kenaikan, tetapi kenaikannya tidak sampai ke atas pun. Oke, kita sell di sini. Oke, sekejap. Saya akan terangkan ya, kenapa saya sell di situ. Sebab di sini ada satu resisten, di sini ada satu resisten lagi, dan di sini ada satu resisten lagi. Dia jatuh tadi, tapi dia membuat gelombang untuk sideways kan, seperti ini. Dia menarik-narik untuk turun, begini. Oke, jadi alurnya sekarang kemungkinan dia akan turun lah. Oke, ditambah lagi dia sudah memecahkan yang ini kan, dia sudah pecah di sini. Apabila dia pecah di sini, maka kita open posisi sell. Tetapi apabila ini rugi, apa yang perlu kita buat? Bolehkah kita kompensasi? Boleh, tapi dengan syarat. Dengan syarat 2, 1 profit. Oke, kita profit, jadi kita tidak perlu kompensasi ya. Di sini lambat lah kita buka tadi. Kita profit. Oke, kita lihat dia sudah pecah di sini. Oke, pecahnya ini tidak sampai ke bawah sini, tidak sampai ke garis mana-mana. Selalunya dia pecah terus sampai sini kan. Tapi yang ini tidak. Oke, jadi bolehlah kita open posisi sell. Sekiranya loss, macam mana kita akan cover? Kita akan cover sekiranya candlestick di sini, candlestick selepas itu tidak dapat melepasi bilik atas. Oke guys, saya harap Anda paham ya. Yang pertama sekali kita lihat tren, oke. Yang kedua kita lihat perpecahan bilik. Oke, contoh bilik tren ke bawah, oke, tren ke bawah. Kemudian Anda mesti cari perpecahan untuk dia turun ke bawah. Kemudian sekiranya loss, apa yang Anda perlu buat? Anda perlu melihat candle selepasnya. Sekiranya candle selepasnya tidak dapat memecahkan di atas, maksudnya ini macam tadi tidak dapat memecahkan, di sini Anda boleh open posisi sell untuk mengcover kekalahan Anda. Oke, Anda melihat alur market itu. Oke, di sini alurnya kenaikan, dia begini alurnya kenaikan. Kalau sideways, alurnya di tengah-tengah seperti ini. Oke. Kita cari lagi. Ini sideways dan ke bawah. Tetapi tidak ada perpecahan lagi yang berlaku, maka kita boleh stay away dulu. Jangan kelang kabut untuk open posisi, guys. Oke, tapi di sini kita telah mencapai sekejap. Kita sell lagi di sini. Oke, saya buktikan kepada kenapa $7 sudah. Patutnya $5. Oke, guys. Kenapa saya open posisi sell di sini? Sebabnya sama juga. Yang pertama sekali kita melihat tren apa yang sedang terjadi. Sekarang trennya downtrend. Oke, downtrend. Selepas downtrend dia telah membuat sideways. Oke. Jadi alur sideways, di sini ada gelombang, di sini gelombang yang kedua, di sini gelombang yang ketiga. Oke. Kemudian maksudnya gelombangnya akan ke bawah. Oke. Di situ. Lepas itu di sini kita hanya fokus untuk sell. Oke. Fokus untuk sell, dan ada satu candlestick yang dapat memecahkan bilik. Ruangan bilik nih tidak sampai ke bawah sini, maka kita open posisi sell dan sepatutnya kita profit kalau di detik 00. Tetapi sekiranya tidak, oke, di situ tidak, jadi kita akan cover tadi. Oke, adakah kita boleh cover di sini? Tidak boleh cover sebab dia sudah memecahkan ke atas lagi. Pintu di atas dia sudah pecahkan. Ya, kita cari ya. Sepatutnya kita boleh profit tadi di sini ya. Sekarang ini arahnya ke bawah. Ini ada support pertama, support kedua, support ketiga, support keempat, dan semuanya telah dipecahkan. Kemungkinan besar dia akan ke bawah, tapi tidak juga. 5, 4, 3, 2, 1. Oke. $14, 5% untuk cover $7 tadi. Oke. Kenapa saya open posisi di sini? Saya akan terangkan sejelas-jelasnya ya. Sebab apa? Sebab di sini secara mata kasar kita dapat lihat
Di sini adanya support pertama, di sini ada support kedua, ini ada support lagi, support. Apa ciri-ciri support? Ciri-ciri support yang kembar, candlestick kembar seperti ini tidak dapat ditembus. Lepas itu di sini ada lagi yang kedua tidak dapat ditembus. Tetapi apa yang terjadi di sini? Di sini ada satu candlestick yang dapat memecahkan support-support ini. Maka saya prediksikan harga akan turun sampai ke bawah sini. Ke bawah sini, oke? Jadi dia akan ke bawah sini sebab ini support. Anda bayangkan di sini ada lantai. Apabila lantai telah dipecahkan, maka kita akan jatuh. Begitu juga harga. Apabila lantai ini dapat dipecahkan, maka lantai pun akan runtuh. Dia pun terus ke bawah, oke? Betul kan? Sekarang kita sudah profit $2.595. Oke guys. Tidak lama lagi kita akan mencapai 600. Oke. Satu kali lagi ya. Tapi saya rasa target profit kita sudah mencukupi malam ini. Kita tidak boleh tamak. Tapi di sini dia bagi lagi satu peluang. Oke. Saya bagi lagi satu kali ya. Di sini dia sudah pecah ke bawah kan? Dia pecah ke bawah. Sekarang dia tidak menyentuh lagi garisan di bawah ini, maka kita akan open posisi sell selama 1 menit. Oke guys. Maksudnya apa? Maksudnya dia akan sampai ke support yang ini. Sekarang dia buat support. Dia buat begini, Pak. Dia buat support kan di sini. Dia buat support di sini, Pak. Dia telah memecahkan support di sini. Jadi apa maksudnya? Dia akan ke support seterusnya di sini. Oke guys, begitu saja. Jangan merumitkan keadaan. 27, 26, 25, 24. Kita lihat sampai habis ya. Kalau kita profit di sini, kita akan off. Sekiranya kita loss, kita akan try cover. Sekiranya ada tempat yang boleh digabung. Oke kan? Sudah pecah. Kemudian candle yang seterusnya tidak dapat memecahkan bilik atas, maka kita akan bahaya guys. 10.5. Sedikit lagi 105 guys. Oke. Kita lihat ya. Ini sudah pecah tadi. Itulah kita open posisi sell. Kemudian dia tidak dapat sebelum habis. Kita ada 6 saat lagi, sempat direkam. Oke. 4, 2, 1, 0. Profit. Kita profit di sini guys. Kita profit sepatunya. Oke, kita lihat ya. Oke, kita profit. Kenapa kita boleh profit? Sebab yang pertama, dia sudah pecah. Oke, dia sudah pecah. Dan kita, syarat pertama tadi, dia akan mengejar support kan. Di sini dia sudah pecah. Kita punya garisan yang ini. Maksudnya dia akan ke sini. Kita target dia akan ke sini. Oke. Yang kedua, syaratnya dia tidak boleh terus menyentuh di sini. Maka kita open posisi sell. Oke. $5. Tetapi kalah, kita loss di situ, maka kita perlu menunggu candlestick yang seterusnya. Sekiranya candlestick seterusnya dapat memecahkan pintu ke atas begini, dia selepas dia pecah pula pintu di atas, maksudnya kita tidak boleh compare. Tetapi apa yang nasib baik, dia tidak dapat memecahkan pintu sebelumnya, maka kita open posisi lagi di sini, kita profit. Oke guys, di sini pun tadi dia sudah pecah pintu. Kalau kita open posisi, kita telah profit guys. Oke guys, sampai sini saja. Saya harap Anda dapat paham lah apa yang saya ingin saya coba sampaikan. Saya sedaya upaya coba sampaikan kepada Anda. Saya ingin Anda paham betul-betul ya guys. Anda boleh try dulu di account demo. Oke, yang penting sekali Anda mesti tahu arah market. Sekarang sideways, alurnya kemana. Oke. Kalau uptrend, kita fokus untuk cari perpecahan untuk buy. Oke. Contohnya di sini, dia jadi uptrend kan, paham. Dia pecah di sini, kita akan buy. Tetapi kalau sideways, kita akan ikut alurnya. Oke, dia pecah di sini, kita akan ikut turun. Apabila dia pecah untuk naik ke atas, kita akan ikut alurnya ke atas. Pecah lagi gini. Inilah sideways, oke? Apabila dia downtrend, kita hanya mencari untuk perpecahan ke bawah. Oke guys, itu saja kesimpulan. Saya harap Anda paham. Bertemu lagi di next video. Jangan lupa tekan lonceng dan subscribe guys. Oke? Bagi yang belum tidak tahu bagaimana cara ini berfungsi, Anda boleh masuk ke dalam grup Telegram. Kita akan ajar daripada awal. Kita sudah sediakan video basic daripada awal, daripada zero. Jadi Anda boleh follow step by step sehingga Anda akan paham di part ini. Oke guys, itu saja daripada saya. Terra Rosa, gentleman.